Aijja 7 tarík Februarir dusára hissá hóboror surhí ókkol. Base loiya dhail uddúa 38 zon mara giyé, Turkit kúar far báñgi fori. Relor rastattú rel sosora zonor zoriya dui zon mara zai, dazin dazin gáil óiye Italit. Hóboror húlasa. Februarir 5 taríkor din Turkir fuk dháke kúar far báñgi foronor zoriya tuai nofadde hítarare tuai tui giyé de bas oiya dhail ókkolor uore aró ebbar kúar far báñgi foronor zoriya 38 zon manúic mara zai, 53 zon manúic gáil óiye de hían zana giyé. Februarir 4 taríkor din raitta Iranor bordaror dháke murailla zaga Van elakar Basisari townor dháke kúar far báñgi foronor zoriya medik ure de gari ekka dade gura bas ekka da kúa zafai zai, kúar tole ónor zoriya beca beci manúic bon hái táikke de híinore basai loi niyolai aníbolla 300 loti basai loiya dhaiyore diferail. Medik ure de gari adde gura bas ekka da kúa tole óiyaró fañs zon mara zai, dui zonore aijjó tuai nofar. Tuai nofadde hítarare murar hainda ókkol urfat tuai togil de basai loiya dhail ókkolor uore Februarir 5 taríkor din dinor duñca aró ebbar kúar far báñgi foronor zoriya 33 zon mara zai, lac ókkolore kúar bútottu tuailot faiyé de hían Turkir imarjensir hálot adde kudurotir mosibot ókkolore sóloiya dhaiyor torfóttu hoiyé. Basai loiya dhail ókkole kúar tole zafai giyé goi de hamor manúic ókkolore zeddúr fare heddúr kucíc gorí basai loiyé de hían Van elakar zimmadar Muhammad Emin Bilmese hoiyé. Basai loiya dhaiyor zimmadar Usman Ukaru kúa zafai fori kúar tole óiyaró gáil óileyo foran loi basi asé de hían zana giyé. Gelde bicíbbare binna Italir uttore Lodi elakat spidwala rel ekka da relor rastattú sossorai naddi zonor zoriya dui zon relor hamwala mara zai, 27 zon gáil óiye de hían hókumotor zimmadar ókkolor hotá mozin zana giyé. Milan adde Bolognar mazé asé de relor rastattú rel eksiden ónor baade dui zone bicí duk faiyé buli zeçé imarjensir ham goríya ókkolo gil. Gelde bicíbbare binna antaze 5:30 baze Italir thiañ fuicár razdán Milanottú 25 mail loti dure Brescia Rossi hoi sina zade trein gán relor rastattún sorki zonor zoriya eksiden gán óiye buli elakar relor rastar zimmadare boyannama ekkánot hoiyé. Eksiden gán kiyólla óiye de híanor uore tahakik solar buliyó hoiyé. Aijjar hóbor ede eddúr. Ar Vision soiyar fúniya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.